Nataro peddi'na ri laleng atikku monro ri linoe. Ku unawa-nawai totokku, tuoku monro ri laleng lino. Meloka usedding lutu massuajang welai linoe, nataro peddi'na ro atiku. Makkuga totokku monro ri lino, iyaga werekku manrasa-rasa. Makkuga totokku monro ri lino, iyaga werekku manrasa-rasa. Engka muga cennikku nakulimbang ri maje. Rekko muddanika ri ambo'ku, temmaka peddi'na ro atikku, de' laing uwala, o pakkawaru, wae mata bawang, nakupasabbara ro atikku. Makkuga totokku monro ri lino, iyaga werekku manrasa-rasa. Makkuga totokku monro ri lino, iyaga werekku manrasa-rasa. Engka muga cennikku nakulimbang ri maje. Rekko muddanika ri ambo'ku, temmaka peddi'na ro atikku, de' laing uwala, o pakkawaru, wae mata bawang. Nabaliki barakai adisingenna watakkaleta atau membantu memelihara daya tahan tubuh. Iya, sukkuruki mappoji, engkaki siruntu iya de wenni, wennina naseng Juma, tanggala 31 teh. Oh iya, cocok ni. Tanggala 31, uleng 3 tahun 2022. Engka naseng Indo Kallong silongekki iya de wenni e. Jadi pada mau biasa e ko kulaleng acarana, 2 jam teppu-teppuang, usilongeng manekki matu lettu tette 10 ko de saba mamuare de magaga halangan. Iya, mamuare saudagare katoni tetap marengkalinga tentuna ku channel YouTube-na Iga Radio Barru, siba naseng streaming Iga Radio Barru. Jadi untuk saudagare ro naseng elo marengkalinga elong atau elo mabbere teppu-teppu atau elo maccucurita aga, iya tamani matu mai mattette telepon, ku tegi ro naseng nomoro'na, ku 0811448211. Iya, sementara naseng makkukkuangnge live to naseng ku channel YouTube-na Iga Radio Barru. Jadi untuk saudagare ero elo manontong. Iya. Pada sedding nako engka lellung Indo Kallong. Iya, nako eloki naseng manontong-nontong, tamani naseng ku channel YouTube-na Iga Radio Barru. Nako saudagare ero pura, aga senna subscribe channel YouTube-na Iga Radio Barru, pastina de na ketinggalan video-video terbaruna Iga Radio Barru. Nasaba teppa engka muncul ko notifikasina, akko teppa engka postingi video baru atau teppa live streaming pada Indo Kallong makkukkuangnge, atau pokokna acara-acara berhubungan dengan Iga Radio Barru ya pastina de na ketinggalan untuk yaro pura subscribe e. Jadi untuk saudagare ero elo manontong atau ero naseng elo melo e marengkalinga, iya, lokani naseng ko channel YouTube na Iga Radio Barru. Tapi sebelumna ero do, aja tellupai subscribe i, like i, komen-komen toi, sibawa naseng share i, iyare'ga bagi-bagikangngi ku anggota-anggotata laingnge, nulle ku grup-grup media sosialta, ku WA e, ku Facebook e, supaya pede maega manontong, supaya pede mega-ega tereke siseng-sisenna Indo Kallong to. Iya, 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 iya. Oke, 30 menne isalana tette 8, kani sitengnga jangnge. Tapi de mana marigaga, jeka mana saudagare engka elo matteppu-teppu aga di? Elo matteppu-teppu, elo maccucerita, siba naseng Indo Kallong cerita-cerita lucu, tapi ja'na naseng ero menyinggungnge, tidak mengarah ke hal-hal yang negatif, ya pokokna naisseng manenni tu saudagare nakko pendengar setiana Indo Kallong sibawa, iya, Bio Seven. Iya, sementara naseng saudagar, nakko purani manre wenni, Bio Seven ta aja tellupai minungngi, ake siaga naseng, ake tellu, tassiessoe, sikaca wae, jadi aja tellupai gocang-gocangngi jolo sebelum ipatettiri. Apalagi naseng makawe-kawe toni, elo mappuasa tauwe, nulle tanggala-tanggala 3 ga, tanggala-tanggala 4 ga, iya, tanggala antara yamaro di, tanggala 3 atau tanggala 4, esso aga iye di? Oh ya. Kamisi di, Jumat, Sabtu. Berarti tanggala 2. Tanggala 3 di, tanggala 3. Apa nako malam Minggu, matterawe ni tauwe, essona Aha, mappuasa ni tauwe. Jadi malam Minggu matterawe ni di, berarti katona matu acarana mannasu. Jadi untuk saudagare, pertama kali matu acarana mannasu engka ku channel YouTube na Iga Radio Barru. Pastinna tu tette 2 wennie, jam 2 subuh, lettu tette 4, usilongeng manekki matu manre subuh, utana-tanaiki makkeda aga tanreang. Nakko makanja-kanja anreatta matu ya, loke, elo e maddoja mappassadia nanre subuh. Ya, pastinna, iyaga senna isilongeng manengngi to. Supaya de'na masino-sino rekeng. Oke, untuk ero mabelae, aja narekeng temetau makkeda awe, anulle yamiro kasi, ku anue, nasilongeng Indo Kallong kumi kasi, sekitaran studio e, namu mabelaki, apakna, makkukkuangnge kan kana yaseng streaming, kana yaseng channel YouTube na Iga Radio Barru, namu tega-tegaki naseng monro, usilongeng tuttuki, yang penting, yang pertama engka syaratna, yang pertama aja, pastinna engka HP, HP yang ero layar sentuh e, layar sentuh e. Ero naseng engka aplikasi YouTube, nulle to mawe ku Google tuduh, aplikasi Chrome ataupun Google, takketikni ku tuduh YouTube, manontong kuni rodo nulle to ma. Jadi, nakko elo mi rekeng marengkalinga bawang, nulle to ma melalui streaming. Streaming tuduh nulle ma taruntuk ku Play Store HP masing-masing. Jadi nakko engka Play Store ta, Play Store di engka tudu onronna untuk melli-melli aplikasi, atau menginstal-instal aplikasi, takketikni korodo ku Play Store, makkeda Indonesia Streaming, teppa engka tu mariase e ta install bawanni, purana ta install, atau sapani korodo makkeda aga Iga Radio Barru. Oke. Jadi akko makkitu saudagar, wettu naseng makkokkoangnge 34 menne di salana tette 8. Jadi sambil itajeng-tajengngi matu pattette telepongnge, makanja akko ipalabe jolo seddi elong. Elonna kede matu, ware maneng sininna saudagar ero naseng elo marengkalinga makkokkoangnge. Selamat manenni pale marengkalinga. Sessekalemi rekko iya mupoji. madecengnge. Aja'na takkutana lao ri aleku, magi utea baliwi pappujitta. Sappani ro laengnge, aja'na na iya, tapabbokkoni cinnata ri aleku. Sessekalemi rekko iya mupoji. Eh, ada apa tuh rame-rame? Eh, Bu, di sini juga. Eh, iya, kebetulan lewat tadi. Terus lihat ada yang rame-rame gini. Eh, nggak taunya orang jualan obat herbal. Iya nih, aku juga mau borong mumpung banyak hadiahnya, Bu. Obatnya sih bagus apa enggak nomor dua deh, yang penting hadiahnya. Ayo borong juga, Bu. Enggak ah, obat yang belum jelas gitu kok dibeli sih, Jeng. Aku udah cocok sama Bio Seven yang udah terpercaya, ampuh, dan udah terdaftar di BPOM. Jadi, pasti udah terjamin kualitas herbalnya. Haduh, zaman gini masih mau diiming-imingi hadiah ini itu, tapi belum jelas khasiat dari herbalnya. Udah, buat apa jamu tetes herbal lain selain Bio Seven yang udah pasti khasiatnya bagi kesehatan? Karena mengandung unsur-unsur herbal alami dari Nusantara dan tanpa efek samping. Bio Seven juga aman dikonsumsi setiap hari tanpa membuat ketergantungan, serta terjamin kualitas herbalnya karena sudah terdaftar di BPOM. Bio Seven dapat mengatasi semua penyakit yang sifatnya kronis. Juga baik untuk menjaga kesehatan kita. Minum Bio Seven setiap hari 15 tetes, dua kali sehari secara rutin untuk menjaga kesehatan dan meningkatkan daya tahan tubuh. Bio Seven sudah tersedia di radio kesayangan Anda ini atau di gerai sehat, apotik, dan toko obat di kota Anda. Untuk info dan konsultasi, Anda dapat menghubungi call center Bio Seven di nomor 0812 2323 5544, 0812 2323 5544. Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat Bio Seven. Untuk saat ini saya sedang bersama dengan salah satu pengguna Bio Seven. Nah, nama Bapak siapa? Pak Majid. Bapak Majid tinggal di mana dan umurnya berapa? Di Pasar Ele, umurnya 66 tahun. Ya, jadi mungkin bisa diceritakan sedikit keluhanta dulu sebelum kita mengkonsumsi Bio Seven. Wah, dulu saya itu kena penyakit maag, lambung, kena tekanan darah tinggi, kolesterol, asam urat. Pokoknya macam-macam penyakit yang kena saya pada waktu itu. Dan waktu itu berobat ke mana saja itu atau periksa di mana ki? Oh, keliling, di puskesmas, di rumah sakit. Pokoknya semua praktek di Barru itu kudatangi semua, tapi sama sekali tidak ada perubahan. Ya, jadi di mana kita tahu itu tentang Bio Seven? Nah, kalau Bio Seven itu taunya di Iga Radio di Bungi. Setelah saya dengar itu, ya saya cepat-cepat minta di sana. Alhamdulillah, anak-anak itu sering kali mengantarkan sama saya. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak sama anak-anak karena dia bisa antarkan saya di sini. Karena saya, pernyataan saya ini kabur. Ya, setelah saya konsumsi Bio Seven ini, alhamdulillah agak ada perubahan sedikit demi sedikit rasanya. Berapa kali kita minum itu Bio Seven ta? Pertama itu tiga kali satu hari, pagi, tengah hari, sama mau tidur. Sekarang ini saya kurangi, pagi sama sore, itu aja. Botol keberapa itu baru kita rasakan ada khasiat dari Bio Seven? Ya, rasanya dari botol kedua. Mungkin ada sedikit pesan kepada pendengar yang belum pernah mengkonsumsi Bio Seven, Bapak Majid. Begini, ibunya itu ada itu di belakang, di kakinya, di apa, dekat lututnya itu benjol. Saya kasih tahu, minum Bio Seven, coba-coba. Pertama dia tidak percaya. Jadi dia dikasih tahu di dokter, ini ndak dioperasi, Ibu. Jadi saya coba-coba belikan Bio Seven, ternyata benjolannya itu agak kurang sudah sekarang. Jadi sekarang sudah bisa sembahyang. Jadi alhamdulillah, Bio Seven ini sangat bermanfaat. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. sirondi mupogelli, mutea sipaewa ada, muabbokorika. Oke, sudah garigang kasi kena sere Bapak Imang. Tentuna tu ku Iga Radio. Ku channel YouTube na Iga Radio, siba naseng streaming na di. Siba elong-elong ogi e purana iputara atau ipalaba. Oke, jadi ku mupi naseng laleng acarana Dua Jat Teppu-teppuang, siba naseng iya Indo Kallong na Bio Seven, apalagi naseng saudagar, makkukkuang engka tona ita makkomen-komen ku channel YouTube na Iga Radio Baro siare-are ni. Jadi untuk laingnge, iyaro do menontongnge, aja tellupai like i, suka i, iyaro like bettuanna suka i. Iya, akko tasuka i. Akko tapoji wi rekeng. Jekka marekeng tapoji elo-kelona tapi de' napoji Indo Kallong ya, sitengnga naga suka nakasi. Nallega makkoro do. Oke, makanja kapang nakko sambil itaje-tajeng pattette telepongnge. Ero naseng elo bergabung atau berpartisipasi ku laleng acara yede. Iya gesenna, ibaca-baca jolo komen-komen ne kuede. Komentar-komentar e, iyaro pura naseng meninggalkan jejak. Iya, meninggalkan jejak kira-kira dia ro kada purana menonton e. Bettuanna makkoro. Oke, ke komen pertama kuede engka naseng Udin Nur. Makkeda kuede, salam dari Jayapura. Halo, Jayapura, kota Jayapura. Kota yang aga. Iya, hede naseng elo nalokke ladde Indo Kallong ku Jayapura di. Ya, tapodokka matu wettunna Indo Kallong, jokka-jokka matu ku tumai Jayapura di, insya Allah. Supaya nulle tokki matu siruntu-runtu aga Udin Nur to. Iya. Sabbara-sabbara ni untuk Udin Nur. Ulokkai maneng matu bolana sininna bolana saudagare. Iyaro naseng engka maneng ku Jayapura. Lokka matu lo massiara, apalagi nakko purani aga malleppe tau e to. Massiara beppa. Bolana matu Udin Nur lokka ka massiara doi. Iya, igana missengi to. Oke, engka si naseng ku hede Nur Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat wenni Juma, indo-indo cantik. Indo-indo cantik. Nalekku mi kasi, cedde mappakatau-tau apa na. Wenni Jumai, wana. Alalena mi Indo Kallongnge. Makkedaki indo-indo berarti dua tu, dua tau tu du. Nalalena mi kasi Indo Kallong ko studio he. Jadi, silongangi kasi Indo Kallong. Taita tutti ku channel YouTube Mega Radio Barru, Pak Jeka makasi engka micangi. Iya, jadi, oke, selamat wenni Juma, gai indo-indo cantik. Mega, semoga kalian sehat-sehat selalu. Amin, amin, amin. Makkutopa paimeng idi di untuk Nur Hidayah atau Kak Wana, engkai ku Polman atau Polewali Mandar. Selamat aga wenni Jumat to untuk idi. De'na maitta matu malam minggu sih, tapi malam mingguna, de'na na wakkuncara tauwe di Wana, tangerangi apa'na, wettunna na mattarawe tauwe. Jadi, tacata ro Wana, tacata mettoi. Makkeda malam minggu matu, tapadangi matu erodo, calo bapakna ya, cok makkeda, aja jolo. Lema puasa tauwe. Aja sana jolo, pura pasti malleppe. Ya, makkoro dato, tappa wakkuncar si paimeng. Oke, sekalian ni aga matu to, teppa jika mangkareke keluargana pole, teppa aga senna makkukutana, iya, igana missengi to, dalle purana malleppe, purana mappuasa tauwe. Wih, di, di, di. Ai, berarti kok tahun depan engkana matu tateddu-teddu si. Keda, oh, bapakna. Oh, tonni manre subuh. Oh, tonni manre subuh. Sediani pecok-pecok. Uhui. Apalagi nasa sibawa pappangeng-pangeng, wih, di, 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 di. Engka manenni matu aga korodo. Bale bolunna. Agapi ko kupangeng-pangeng, pokokna sininna korodo bale-balewe, engka manenni rupanna, engkani aga tapa-tapana. Tengnga-tengngana contona bale bolu, sikaju. Ulunna natapani. Tengngana matu nanasuni, sibawa matu erodo ikkona, napolo duai, engkana matu aga narakkoi, engka tona aga matu naga saudagar, najenno toni. Wih, didi. Jadi sirupa rekeng bale, eppa macam rekeng, aga, eppa rupana rekeng nasu-nasunna iwana. Wih, didi, didi, makencang. Oke, engka toni naseng ku hede Irwan Wan. Bone hadir. Halo Bone. Selamat toni naseng marengkalinga untuk idi, Kota Bone. Kota Bone. Ya, pokokna warga Bone, terutama naseng Irwan Wan, Wan berarti satu. Ko eloki pa sibawa Indo Kallong, berarti genne i dua. Ih, di, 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 di. Iya, selesai seto untuk idi di. Wa Dennu kah? Di sekedeng kagaro. Matu pigi o sappa-sappareki. Ai, de' ni gaga ta he. Biasa engka mua tapi purai selek ku hede, anunna komputer e, jadi de' gagi elonna. Biasa engka ma, engka ma. Tapi iselek reke komputer e, jadi de' mane gaga elongnge. Elong anu e, komputer lama ye de. Ya, jadi maddampe-dampeki di untuk Udin Nur. Iya, nasaba de' gaga kasi elongnge ro tellau e. Iya, monri pasi matu, iyanui, i-input i tama matu ero do elok-elongnge, elok-elok baru-baru e di. Jadi aja narekke tamano makkeda, masa de' gaga elona Indo Kallong kamma. Tapi iyare matu wettu jolo, supaya engka matu, ipattamai matu kue de elona di ku komputer e. Oke, untuk Udin Nur, selamat ni marengkalinga di, tajeng-tajeng Indo Kallong lokka massiara na Udin Nur. Jekka maha matu, teppa lokka massiara kutu mai Indo Kallong, natungke lao kutu mai Jayapura, natasulu ketange, igana misseng kasi. Eloki manre anu, he. Aga? Papeda, papeda garo. Papeda, papeda. Iya, iyaro siba bale nasu to. Loka coba-coba mate ero da ku bolana Udin Nur. Te bureng memeng na Udin Nur. Oke, pokokna maddampe-dampe toi kasi Indo Kallong di, apalagi naselokni mappuasa ta tau hede. Jadi nakko de'pa wilo massimang e, de'pa, de'pa. Jadi kan untuk menyambut bulan suci Ramadan, makanja kapang nakko dimulai bulan suci Ramadan dengan, aga senna, lembaran yang baru. Wih, jadi pokokna maddampe-dampengi nakko engka ada-adanna Indo Kallong teppa sala selama marengkalingai, selama tangkalingai rekeng Indo Kallong mabbicara ku hede ku channel YouTube na Iga Radio Barru. Iya, aja'na tapori laleng ati wi kasi nasaba elo maneng mi kasi yala sipure, sipurnu rekeng yatu dua ada-adanna Indo Kallong. Senang mupa kasi lo maneng mi yala sibonga-bonga. Jadi pokokna selamat manekki matu menyambut bulan suci Ramadan. Aja tallupai matu melli memenni baju baru. Iya, tallettono matu Indo Kallong sipasang. De' mana marigaga saudagar, warnana sembarang maga Indo Kallong kasi. Yang penting engka ipake baru-baru. Tapi namun itu de' gaga kasi baru-baru, yang penting mapaccing mui, mareppi mui. Aga senna? Yang penting, aga senna silaturahmi tetap terjaga, makkoro bettuanna di. Oke, jadi ko makkitu, nasaba de'pa gaga tapattette telepongnge, sambil taja-taja so tosi matu komen-komenna si paimeng. Iya, makanja kapang nakko ipalaba si kuede, engka matu kuede elona Nindra AN makkeda magelli. Tapi ede, anunna musik India. Oke, jadi untuk saudagar ero penasarangnge, makanjani kapang akkepalabani di, salama manenni marengkalinga. Baiklah, murid-muridku sekalian. Sekarang kita akan masuk ke jurus selanjutnya. Baik, Guru. Sekarang kita akan belajar jurus terbaik dari guru, yaitu jurus tendangan tanpa bayangan. Hah? Tendangan tanpa bayangan, Guru? Ya, sekarang kalian pasang kuda-kuda dulu. Tarik nafas dan tendang. Aduh, Guru. Kamu kenapa? Badan saya sakit, Guru. Rematik, asam urat, kolesterol, dan penyakit yang lainnya terasa lagi, Guru. Penyakit jangan dipelihara, tapi dicegah. Ayo, cegah penyakit dengan cara hidup sehat dan konsumsi Bio7 setiap hari dengan teratur. Bio7 mengandung bahan herbal alami yang baik untuk kesehatan tubuh kita. Herbal ampuh, ya Bio7. Dapatkan jamu tetes Bio7 di gerai sehat, apotek, dan toko obat terdekat di wilayah Anda. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi di nomor 0812 2323 5. Sahabat sehat di mana pun Anda berada, saat ini kita akan berbincang-bincang dengan salah satu pelanggan Bio7, yaitu Bapak Haji Yusuf Udu yang beralamat di Desa Tamarupa, Kecamatan Mandale, Kabupaten Pangkep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa mungkin kita ceritakan keluhanta sebelum mengkonsumsi Bio7? Permasalahan saya, Pak, saya kena prostat itu sampai saya keluar masuk RS itu berulang-ulang, pasang kateter sampai dua kali ke RS Pangkep, sudah mau dioperasi. Alhamdulillah, berkat Allah Yang Maha Kuasa, prostat saya sudah hilang dan penyakit-penyakit keluhan yang ada di diri saya sudah pulih kembali. Penyakitta memang selain prostat? Terus terang, Pak, saya ini pekerja keras. Setiap pulang kerja, mamanya malah setengah mati untuk memijat. Nah, setelah saya menggunakan yang namanya Bio7 ini, alhamdulillah, keluhan yang ada pada diri saya sudah semua pulih kembali. Berapa botol sudah dikonsumsi? Waktu saya kena prostat itu kena empat botol menjelang lima. Tapi saya konsumsi terus sampai sekarang ini sudah lebih 30 botol. Sudah lebih 30 botol. Itu menyambung, jangan sampai apa keluhan di diri saya itu istilahnya kembali lagi. Alhamdulillah tidak ada lagi kembali-kembali. Tapi sekarang bagaimana perasaanta? Perasaan alhamdulillah sehat. Kalau tidak ada reaksi Bio7 di diri itu, sudah tentu kami kan tidak menyambung lagi kembali. Karena khasiat Bio7 yang saya konsumsi ini sangat-sangat kami merasakan. Berapa tetes sekarang diminum? Setelah saya prostat dan keluhan-keluhan diri saya waktu itu, pertamanya kami 15 tetes, satu gelas air, tiga kali sehari. Nah, setelah sembuh prostat saya, kami gunakan hanya dua kali sehari, 15, 15. Iya, mungkin ada pesan-pesan ini lagi untuk yang belum tahu tentang Bio7. Kepada keluarga atau handai tolang, apabila ada keluhan dalam dirinya, dari kami menyampaikan, gunakanlah yang namanya Bio7 ini, agar bisa seperti Bapak Yusuf kesehatannya. Ya, terima kasih atas waktunya. Semoga sehat ki selalu. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bio7 telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio7 dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio7 double formula, double khasiatnya. Oke, oke, untuk sementara naseng telluni sesi, tapi de'pa gaga tapattette telepon, de' mana marigaga nulle saudagare, elo' mi rekeng maccalinga, elo' mi rekeng undangammu, undangan abbottingemmu. Oh, iya, iya. Makanja kapang nakko mangundaki narawe. Iya, Indo Kallong pa matu. Iya, elo makkeda diolo, makkeda Nindra AN makkeda magelli, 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 atau maraga ha, atau yalega karoppo'na, atau maragai, pokokna beda-beda tu tu alasanna, kamatu-matu wettunna. Maga. Ada sedih. Awaseni naseng. Aga senna, Arisman, semonro Arisman Amir, selesai seto untuk idi di, untuk Arisman Amir. Pokokna sininna saudagare ro pura makkomen-komen, silessi ta like i, ta subscribe i, sibawa nasa ta komen-komen i, siba share i ku anggota-anggota ta laing pula di. Jadi untuk saudagare ro elo mabbere teppu-teppu ya, tamani mai nulle to manasa melalui WA ataupun telepon biasa, pattette telepon. Mapputara elonni. Engka matu koe de elonna. Bisa degar. Inilah Bio Seven. Gimana dong konsumsi Bio Seven? Berdasar alat ini masih lima, Pak. 50 tahun lagi, Anda juga masih lima, Pak. Alhamdulillah. Lima apa, Dok? Lima, empat, aduh, udah lagi. Karena bisa fatal akibatnya. Bio Seven mengandung rempah terbaik Nusantara yang baik untuk menjaga kesehatan tubuh kita. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Berikut. Apa kabarnya? Alhamdulillah baik, Pak. Iya, Bapak ini kan sudah merasakan khasiat dari Bio Seven, Pak, ya? Namun belum ada perubahan secara signifikan. Iya. Ini sudah banyak yang disembuhkan. Saya coba-coba, ternyata alhamdulillah memang. Minum sampai betul-betul sembuh itu berapa lama, Pak, minum Bio Seven, ya? Penyakit cacar air ini biasanya kan anak saya itu sekitar lima tetes. Gitu ya. Tapi kalau waktu kena penyakit ini, Bapak sudah sembuh atau tidak. Jadi saya coba-coba minum Bio Seven, alhamdulillah banyak perubahan. Pak. Iya, bagi teman-teman atau sahabat-sahabat saya atau rekan-rekan saya, keluarga saya yang ada di luar sana, keluarga. Dan saya harapkan Bio Seven ini bisa Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 08122. Saudagar Iga, Saudagar Iga. Bio Seven, saat ini kami sudah bersama dengan salah satu pelanggan, ya, Bio Seven yang sudah Alhamdulillah. Ya, baik, Pak, ya. Nah, Pak, mungkin bisa diceritakan pengalamannya, sudah berapa lama penyakitnya, Pak? Sudah lebih 1 tahun, hampir 2 tahun lah. Hampir 2 tahun. Itu sudah berobat ke mana saja, Pak? Udah keliling di radio. Minum Bio Seven-nya berapa kali sehari, Pak? 15 tetes dua kali, sudah agak turun-turun lah. Jarang-jarang. Iya, oke. Ini kan Bapak sudah lama mengonsumsi Bio Seven, Pak, ya. Ini kondisinya